Ita Théophile, na ya ti kozo buku ti mbi, mbi tene tënë ti aye so kue Jésus asara nga na aye so lo fa, ngbene ye na tongo nda ni ngbii asi na lango so amu lo na yayu. Kozo titene amu Jésus na yayu, lo mu yanga na lege ti ngangu ti Yingo Vuru na azo so lo soro ala ti ga awatokua. Na peko ti kuâ ti lo, lo fa tere ti lo na ala na alege nde nde si lo fa na ala biani so lo yeke na fini. Na ya ti lango 40, lo si na ala si lo fa na ala tënë na ndö ti kodro gbia ti Nzapa. Mbeni laa, so lo na ala ayeke te kobe, lo mu yanga na ala lo tene: Ala ngba na Jérusalem, ala ku ye so Babâ amu zendo ni si mbi nga mbi tene tënë ni lani na ala so. Jean abatize azo na ngu, me na ya ti akete lango, fade Nzapa ayeke batize ala na Yingo Vuru. So awatokua abongbi na tere ti Jésus, ala hunda lo atene: Kota gbia, fadeso laa mo yeke kiri kodro gbia ni na azo ti Israel? Jésus akiri tënë na ala: So ayeke tënë ti ala pepe ti hinga ngoi ni na ndembe ni. Biani Babâ oko laa aleke na be ti lo na lege ti komandema ti lo. Me fade ala yeke wara ngangu na ndembe so Yingo Vuru ayeke zu na ndö ti ala. Tongaso ala yeke ga azo ti tenengo tënë ti ye so ala hinga na ndö ti mbi na Jérusalem, na Judée kue, na Samarie, ngbii ala si na nda ti sese kue. Na peko ti tënë so, lo londo ti gue na yayu, ala ngba ti baa peko ti lo. Me mbeni mbinda ahonde lo na le ti ala. So ala ngba ti baa ndo na nduzu na peko ti lo, ambeni koli use so ayu vuru bongo aga aluti nduru na tere ti ala. Akoli ni atene na ala: Ala azo ti Galilée, ala ngba ti luti na ndo so ti baa ndo na nduzu ngbanga ti nyen? Jésus so amu lo na popo ti ala gue na lo na yayu so, fade lo yeke kiri gi tongana ti so ala baa lo na guengo ni na yayu. Tongaso, awatokua alondo na ndö ti hoto so a iri ni Hoto ti a-Olive si ala kiri na Jérusalem. Hoto ni ayo nduru na kilometere 1 na gbata ni. So ala si na gbata ni awe, ala li na ya ti kubu ti nduzu so ala yeke wara ka tere daa. Azo ni ayeke Pierre, Jean, Jacques, André, Philippe, Thomas, Barthélemy, Matthieu, Jacques, molenge ti Alphée, Simon so ayeke tiri ndali ti lipanda ti kodro nga na Jude, molenge ti Jacques. Lakue na be oko, ala kue ayeke bongbi ti sambela, ala na ambeni wali, na Marie, mama ti Jésus nga na a-ita ti Jésus. Mbeni laa, azo ti Jésus abongbi tere ti ala, li ti ala kue ayeke nduru na 120. Pierre alondo na popo ti ala si lo tene: A-ita, ye so Yingo Vuru atene tënë ni na ya ti mbeti ti Nzapa so, ayeke nzoni ye ni asi alingbi na ni. Yingo Vuru atene tënë na ndö ti Juda na lege ti David. Juda so aga zo ti fango lege na azo ti gbungo Jésus so. Juda ayeke lani na popo ti e si amu na lo mbage ti kua so e yeke sara so titene lo sara. Lo gue lani lo vo mbeni yaka na nginza so lo wara na lege ti ye ti sioni ti lo. Kâ lo ti na li ti lo, ya ti lo asungba si abi ti lo kue atuku na sese. Azo ti Jérusalem kue ama tënë ni si ala iri yaka ni na yanga ti kodro ti ala atene Akeldama. Ndani atene yaka ti mene. Andaa asu na ya ti mbeti ti abia atene: Ayeke nzoni ya ti da ti lo angba senge, mbeni zo alango daa pepe. Mbeni mbeti so asu atene: Ayeke nzoni mbeni zo amu kua na peko ti lo. Ambeni zo atambula na e na ya ti alango so Kota Gbia Jésus ade na popo ti e, ti londo na lango ti bateme ti Jean ngbii asi na lango so amu Jésus na popo ti e, ague na lo na yayu. Tongaso ayeke nzoni mbeni oko na popo ti ala abongbi na e ti ga zo ti fango na azo tënë ti zingongo ti Jésus na kuâ. Ala mu azo use azia na dawa ti ala: Joseph so a iri lo Barsabas, so mbeni iri ti lo ayeke Justus, lo na Mathias. Na pekoni ala sambela Nzapa atene: Kota Gbia, mo hinga be ti azo kue. Tongaso, na popo ti azo use so, fa na e zo wa laa mo soro lo ti sara kua ti watokua na peko ti Judas so azia kua ni ti gue na ndo so alingbi na lo. Na pekoni, Ala bi ye ti hinga zo wa laa asoro lo. Ye ni afa Matias si azia lo na tere ti awatokua 11. So lango ti Pentecôte asi awe, azo ti Jésus kue abongbi tere ti ala na ndo oko. Gi hio tongaso, mbeni toto so akpa toto ti kota pupu alondo na nduzu si amu ya ti da so ala yeke daa so kue. Ala baa ambeni ye so akpa amenga ti wâ asi. Amenga ti wâ ni akangbi ya ti ala si aduti na li ti zo oko oko kue. Ala kue asi na yingo vuru si ala to nda ti tene tënë na ayanga nde nde tongana ti so yingo amu na ala lege ti tenengo ni. Andaa ambeni Juif so aye tënë ti Nzapa mingi ayeke na Jérusalem. Ala londo na akodro nde nde ti dunia mobimba si ala ga. So ala ma go ti azo ni, ala ga abongbi tere ti ala gbani gbani. Li ti azo ni aga kirikiri, ngbanga ti so zo oko oko ayeke ma azo ti Jésus so ayeke tene tënë taa na yanga ti kodro ti lo. Li ti ala kue akpe, be ti ala ado si ala tene: Azo so ayeke tene tënë so, ala kue ayeke azo ti Galilée pepe? Asara tongana nyen si zo oko oko na popo ti e ayeke ma ala taa na yanga ti kodro ti lo so? E so e londo na Parthe, na Médie, na Élam, na Mésopotamie, na Judée, na Cappadoce, na Pont, na Asie, na Phrygie, na Pamphylie, na Égypte, na akodro ti Libye, nduru na Cyrène. Ambeni alondo na Rome si asara kodro ge. Ambeni alondo na Krète nga na Arabie. E so kue e yeke ge, aJuif na ambeni zo so ayeke bata ndia ti Moïse, e yeke ma ala na taa ayanga ti kodro ti e, ala yeke tene tënë ti akota ye so Nzapa asara. So li ti ala kue akpe si ala hinga li ti ala na ye ni pepe, ala hunda tere ti ala atene: So aye ti tene nyen? Me ambeni ayeke he azo ti Jésus atene: Azo so anyon samba gbolé ti ala awe. Pierre aluti, lo na amba ti lo awatokua 11 si lo tene tënë na kota go lo tene: Amba ti mbi aJuif na ala so kue asara kodro na Jérusalem, ala zi mê ti ala, ala ma mbi nzoni. Mbi ye ti fa nda ti ye so na ala. Azo so anyon samba ahon ndo ti ala pepe, tongana ti so ala yeke tene na be ti ala so. Biani e yeke gi na ngbonga gumbaya ti ndaperere. Me tënë so wayanga-Nzapa Joël atene ando so, ni laa si awe so lo tene: Nzapa atene, na ya ti alango ti nda ni, fade mbi yeke sara titene Yingo ti mbi aga na ndö ti azo kue. Amolenge ti ala ti koli na ti wali ayeke tene peko ti tënë ti yanga ti mbi. Amaseka ti ala ti koli ayeke baa ye na ya ti mbeni ye tongana bango li. Ambakoro ti ala ayeke baa li ti ala. Biani na ya ti alango ni so, mbi yeke sara titene Yingo ti mbi aga na ndö ti azo ti kua ti mbi ti koli na ti wali si ala yeke tene peko ti tënë ti yanga ti mbi. Fade mbi yeke sara ye ti dongo be na le ti nduzu si mbi yeke sara ye ti kpene na ndö ti sese. Mene, wâ na ngbongboro guru ti wâ. Lâ ayeke ga vukongo ndo. Nze ayeke ga gbengba tongana mene. Na pekoni fade lango ti kota gbia ayeke si, kota lango so azo ayeke baa gbonda ti Nzapa. Tongaso zo so kue ayeke iri kota gbia ti mu maboko na lo, fade lo yeke so kuâ. Azo ti Israel, ala ma tënë so: Jésus zo ti Nazareth ayeke mbeni zo so Nzapa afa na le ti ala so ni laa ni tokua lo. Ni laa Nzapa asara akota ye na aye ti dongo be na aye ti kpene na lege ti lo. Ala wani, ala baa aye ni, ngbanga ti so aye ni kue asi gi na popo ti ala. Azia koli so na maboko ti ala. Ala kanga lo na ndö ti keke ti krowa si ala fâ lo. Andaa Nzapa ahinga kozoni si lo leke na be ti lo awe. Me Nzapa azingo lo na kua awe. Lo zi lo na ya ti pasi si ti kuâ. Ngbanga ti so kuâ ayeke na ngangu pepe ti gbanzi lo. Biani David atene tënë ti lo atene: Mbi yeke baa kota gbia na dawa ti mbi lakue. Lo yeke na mbage ti maboko ti mbi ti koli. Mbeni ye ti yengi mbi ayeke daa pepe. Ndani laa be ti mbi anzere si mbi yeke he bia na ngia. Ataa so mbi yeke zo so ayeke kui ande kuingo, mbi zia be ti mbi ti ku mo. Fade mo yeke zia mbi na ndo ti akua pepe. Mbi so mbi zia be ti mbi kue ti sara na mo. Fade mo yeke zia mbi ti fû na ya ti du ti kua pepe. Mo fa na mbi lege so ayeke gue na zo na fini. Fade mbi yeke duti na ngia na le ti mo. A-ita, mbi ye ti tene na ala tënë mbirimbiri na ndö ti kotara ti e David. Lo kui si a lu lo. Sende ti kua ti lo angba laso na popo ti e. Lo yeke lani wayanga-Nzapa si lo hinga ye so Nzapa adeba yanga ti sara na lo. Fade mbeni ale ti lo ayeke duti na ndö ti mbata ti gbia na peko ti lo. David ahinga kozoni so fade Messie ayeke zingo na kuâ. Ni laa lo tene: Nzapa azia lo na ndo ti akua pepe. Tere ti lo afû na ya ti du ti kuâ pepe. Jésus so mbi yeke tene tënë ti lo so, Nzapa azingo lo na kuâ. E kue e baa ye ni na le ti e. Nzapa aya lo na nduzu si azia lo na mbage ti maboko ti lo ti koli. Lo wara na maboko ti Babâ Yingo Vuru so amu zendo ni. Fadeso lo sara si yingo ni aga na ndö ti e. Ni laa ala yeke baa ni si ala yeke ma ni so. David, so lo wani lo ma kâ na yayu laoko pepe, lo tene: Kota Gbia atene na Kota Gbia ti mbi, atene: Duti na mbage ti maboko ti mbi ti koli, ngbii mbi sara titene awato ti mo aga tongana mbata ti gbe ti gere ti mo si. Ayeke nzoni azo ti Israel kue ahinga tënë so mbirimbiri. Jésus so ala fâ lo na ndö ti keke ti krowa so, Nzapa asara si lo ga Kota Gbia na Messie. So azo ni ama tënë so, tënë ni agbu be ti ala mingi si ala hunda Pierre na ambeni watokua ni atene: A-ita, nyen laa alingbi e sara? Pierre akiri tënë na ala: Ayeke nzoni ala oko oko kue azia ngbene lege ti sarango ye ti ala. Ala wara bateme na iri ti Jésus Christ titene Nzapa azi siokpari na li ti ala. Tongaso fade Nzapa ayeke mu na ala Yingo Vuru. Biani Nzapa amu zendo ni ndali ti ala, ndali ti amolenge ti ala nga ndali ti gba ti azo so kue ayeke na yongoro ndo. Ala so kue fade Nzapa, Kota Gbia ti e, ayeke iri ala. Pierre atene ambeni tënë mingi. Lo mu wango na ala titene tënë ni ali be ti ala si amu ngangu na be ti ala, lo tene: Azo si fadeso ayeke asioni zo, ayeke nzoni ala sigi na popo ti ala si ala so kuâ. Azo so ayeda na tënë ti Pierre, ala wara bateme. Na lango ni so, azo nduru na 3000 ama na be si ala li na ya ti bongbi ti azo ti Jésus. Ala yeke bongbi lakue na tere ti awatokua ti manda ye, ti duti na be oko, ti te kobe ti be oko, ti sambela Nzapa. Awatokua asara aye ti dongo be mingi na aye ti kpene si mbeto agbu azo kue. Azo ti Jésus kue ayeke duti na be oko si ala yeke bongbi aye ti ala oko. Ala yeke ka aye ti ala, ala yeke kangbi nginza ni na popo ti ala, zo oko oko awara ye alingbi na ye so atia lo. Na ya ti lango oko oko, na be oko, ala yeke bongbi na ya ti kota da ti Nzapa, ala yeke te kobe na ndo oko na ya ti ada ti ala, ala yeke te ni na ngia na nzoni be. Ala yeke sepela Nzapa si azo kue aye ala. Na ya ti lango oko oko, Nzapa ayeke sara si ambeni zo so aso kuâ ayeke li na ya ti bongbi ti ala.